sandara sheriara babaya sandara shekerebe katuka sandara se. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi, Jésus. Alléluia. Alléluia. Kira mara kendara banduro bo shandura suriara babaya sanda kashaka. Jésus, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Seigneur, tu es le roi. Kečč i d agellid, kečč i d abrid, kečč i d tidet, kečč i d tudert, kečč i d tazmert. Ad yettubarek yisem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k, a Yasuɛ. Ad k-nerreɣ tiswiɛin-agi gar ifassen-ik tura, ad k-ḍelbeɣ d akken ad t-id-tdehneḍ s tezmert-ik, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ura makaya sata karamanduru buya sakarama shakarama sandara sari. Alléluia, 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 alléluia. Gloire à toi, Seigneur, alléluia. Kura makandara sike rebeka tura suria. Alléluia. Kira mashandara saria rababaya. Jésus le roi, Jésus le Seigneur, Jésus. Ndakaya soto koromo konde kesiria rabasara mandoro boyasa. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. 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 Ndira cebli-nni. Uma tika lumandura buya soro mokoya sakarama. Ad tekcem-d cebli, finalement, ẓriɣ ara comment on a fait. J'espère que je l'ai pas éliminé. Autorisé. Ok. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ tiswiɛin-agi deg ifassen-ik. Kečč i d abrid, kečč i d tidet, kečč i d tudert. Alléluia, Seigneur. Merci, Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. Ameẓyan, il faut essayer de revenir parce que je sais pas comment. Ruḥ akka accepter, truḥeḍ direct. Donc, ɛawed kcem, ma yella d kečč i yellan akka sur YouTube. Ok, voilà. Donc, akka. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Ad yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi, ad tettubarek lɛaḍima-k a Baba Ṛebbi, i kečč i d axemmem, i kečč i kran a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ad k-nessali tajmilt, ad k-nessali leḥmadi tura. A Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč i yuklalen leḥmadi, i yuklalen kullec. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, amin. Alléluia. Nɛeddi-t leḥmadi ihi. Ad s-iniɣ i leḥḍar, yelha ad d-yesɛeddi Murad, ẓriɣ ara amek i msefhamen. Donc, balak ad k-yettraǧu, ad k-tettuḍ. Xalti, en fait, je vais essayer de le rappeler tura, parce que est-ce que yeqqel-d deg lxedma. D'accord. Ok, allez. Là, on va commencer la louange. Amin. Leḥmadi. Akken Ḥmed, akken kra Yasuɛ. Alléluia. Ah. Yasuru mukundere be yasu sheka bandere. yumsen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, mi ara nfuḍ ɣer-k, d asfel n wul-iw, Yasuɛ, nekk d ayla-k. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-k. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-k. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-k. Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tẓureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-d-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥma. Juste, tselleḍ, ay Meẓyan, neɣ ala? Ad selleɣ tura, oui. Bonsoir. D'accord. Bonsoir. Ɛlaynek a Bab igenwan, s ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr Ur yesleḥma inek a bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik dehni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, Ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. A Bab igenwan, semɣer-d-iyi tamusni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s ṛṛuḥ-ik. A Bab igenwan, semɣer-d-iyi tamusni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s ṛṛuḥ-ik. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Yextaren ad dduɣ s lewṣaya-k. Amin, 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 amin. Azul aḥmayan fell-awen, azul Lmasiḥ fell-awen. Ur tceɛleḍ ara. Azul. Azul. Azul a Karim. Azul. Ahlan. Ahlan Lmasiḥ fell-awen. Ahlan Lmasiḥ fell-awen. Amek tellam akk deg yiḍelli ar wass-a? Acu ara ɣ-d-teḥkum? Axel, Axel, ǧǧa tranquille. Alors, Karim, amek telliḍ? Ad neḥmed Ṛebbi kan. Amek tɛedda la journée? Lxert-agi ur n-tezziḍ ara akk ɣur-i. Acu ara k-iniɣ a Karim, lxedma, ẓriɣ kan lxedma, amek aẓɣal, iṭij. Ouais. Safi, ttɛeddiɣ direct s axxam ad dewceɣ. Ad t-id-nessexsi. Ad t-id-nessexsi. Aql-i teɛyiḍ a yemmi. Ɛyiɣ. Tazmert n Yasuɛ Lmasiḥ fell-ak. Amin. I kečč a Meẓyan, ça va deg yiḍelli? Ça va, ça va, ça va. Wallah. Ah, bien. Keččini cukkeɣ en retraite, non? Retraite, c'est 2017. Ah, bah, gloire à Dieu, keččini testeɛfaḍ. Maca melmi kan, هناك 66, aql-i 66. Allah ibarek. Ah, ibarek fik. Yelha. Ok. Donc, keččini 2017, ouais. Nekkini lukan ḥriceɣ qqimeɣ di tmurt-iw, tilaq en 2015. Xaṭer l'éducation suffɣen-ten akk ɣef 50 sna. Ih, d ṣṣeḥ, aṭas i ssufɣen, ddmen akk, Aṭas, aṭas. Nekkini ur qqimeɣ ara, ruḥeɣ. Ruḥeɣ, ḍewreɣ, mais gloire à Dieu. Din i d-ssneɣ Lmasiḥ. Amen. Amen, amen. Ur d-wwiɣ ara la retraite, mais wwiɣ-d leslak. L'essentiel. Voilà, wagi d ṣṣeḥ, akka. D ṣṣeḥ. Voilà. Bon, Sidi Ṛebbi, hein. Amba wa gma-tneɣ-agi neɣ weltma-tneɣ-agi yettilin sur YouTube. Ça serait bien lukan ad d-yekcem ar gar-aneɣ, nqeṣṣer yid-s. Mais ma yehwa-yas ad yeqqim di YouTube, ad t-ibarek Ṛebbi toujours. Akka. Donc, finalement, Murad yebɣa ad yettekki ass-agi, han, finalement yettekki ara. Même Lexḍer, han yekiti. Ur ẓriɣ ara acimi, aṭas d ula d Murad. Donc, akkagi. Bon. Ilaq ad nẓer. Ḥamid iceggeɛ Ɛmer. Ha? Ḥamid iceggeɛ, mais Ḥamid iceggeɛ, win Ɛmur, bac kecmeɣ-d, ha? Ẓriɣ ara acimi, si tɛerḍeḍ ad tkecmeḍ, ruḥ akka accepter, direct tekkseḍ, ur ẓriɣ ara. Xedmeɣ les tentatives. Heddreɣ-ak-n, nniɣ-ak ma yella tesleḍ-iyi-d sur YouTube neɣ kra, uɣal-d, y a pas de souci. Finalement, akka. Donc, ur ẓriɣ ara acimi, mais wiyaḍ akk kecmen-d avec le même lien. Hein, d'accord? Ahan Lexḍer yuɣal-d. Hein. Donc, avec le même lien. Ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, truḥ-id une pensée tura, et c'est normal. C'est une pensée, au fait, pour suivre Dieu, bac akken ad tebɛeḍ Illu, bac akken ad tebɛeḍ vraiment abrid n Sidi Ṛebbi, il faut persévérer. Ilaq vraiment ad terreḍ kullec di ṭṭerf, bac akken ad tebɛeḍ Illu. Tura, ad tmuqleḍ, ad ddmeɣ tilifun, ad siwleɣ akk yagad i ulac, wa dayen d lawan imensi, wa yettru mmi-s neɣ tettru yelli-s, wa yewweḍ-d unhar yeɛya, ur yezmir ara. Mais au fait, on aura toujours ces excuses, ma yella nesmeḥsis-as. Pourquoi? Parce que le diable, cciṭan amcum ur ɣ-yeǧǧaǧ ara. Même nekkini, ma ruḥeɣ ad ččeɣ imensi, la famille et tout, tfehmeḍ? Mais on peut pas faire ça. Ilaq vraiment, il faut être strict, ilaq ad tqesdeḍ, ad tafeḍ lqesd, akken i s-yenna Lmasiḥ, win ara imuqlen ɣer deffir, ur yuklal ara tageldit n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, nekkini tura, nekkini ma, acḥal ayagi tura i qqimeɣ bla la communion, bla irkelli, acḥal snin-agi tura mi segmiɣ leqdic-agi. Ouais. Mais ferḥeɣ mi d-ufiɣ akka iman-iw tura gar-awen, yeɛni, gar wara 66 sna, 66 sna, mais ur nefreḥ yes-k. Neḥfeḍ ɣur-k. Akka. Donc, ẓriɣ ara, agad as-yessnen après, wala même winna yellan ɣef YouTube yerwel, dayen. Ma smeḥsen di YouTube, balak ils vont prendre une décision, parce que yenna-yak ilaq tigeldit tamezwarut, lḥaǧa tamezwarut akk tigeldit. Yenna-yak cherchez d'abord le royaume de Dieu, le royaume. Christ, et tout vous sera donné par-dessus. Nadit qbel tigeldit n Sidi Ṛebbi tamezwarut, kullec a wen-d-yettunefk d zzayed. Mais ma yella tettnadim ɣef zzayed-nni, ur tesɛim ara tigeldit n Sidi Ṛebbi, c'est zéro. C'est zéro, ur tettréussiḍ ara. Balak ad tesɛuḍ un semblant, la réussite, balak ad d-tawiḍ akka cwiṭ. Mais au fait, lukan tigeldit n Sidi Ṛebbi tezwar-d di tudert-ik, ad d-tawiḍ akteṛ. Et surtout, ad d-tawiḍ leslak. Akka. Donc, tazwara yakk, ilaq nnumen sɣarayen un truc akkenni, ufiɣ-t yelha, iṣeḥḥa. Oui. Alors, ad k-yesɣer ɣef la bonne santé, ad k-yesɣer ɣef la prospérité, ad tesɛuḍ ssɛaya, ad k-yesɣer ɣef, ad tesɛuḍ une bonne famille, ad k-yesɣer kullec. C'est vrai, yelha, llan les moyens, yesɛa ad tebɛeḍ akken ad tréussiḍ dans tous les domaines. Mais tella yiwet lḥaǧa, c'est que ma ur tréussiḍ ara spirituellement, di ṛṛuḥ, ur tréussiḍ ara dans tous les domaines. Au fait, lsas n tous les domaines, d'abord, d ṛṛuḥ. Akka. Donc, ma yella ur tuliḍ ara di ṛṛuḥ, ur tettaliḍ ara deg wayen nniḍen. C'est impossible. C'est vraiment impossible. D acu yella yiwet lḥaǧa tura, winna c'est un choix. Il faut prendre le choix, yerna winna, win ara iqerben ar ɣur-s, yezmer ad iruḥ ad t-id-ijerreb, ad yendem. Parce que cciṭan, diɣ, c'est une question spirituelle, d ṛṛuḥ diɣenna. Tzemreḍ ad tɛebdeḍ cciṭan, ad ak-d-yefk. Mais est-ce que ad ak-d-yefk sans reproche, neɣ ad ak-d-yefk waki yekkat kul tameddit? D wagi d aproblème, les satanistes, aṭas i iḥeṣlen, hna, tikwal, ils sont, uɣalen c'est des stars du monde et tout, mais il faut vivre la vie-nsen. Amer ttafen ad afen kan akkagi un moment de répit, besteɛfu akkagi, awer yesɛu yakk acemma kini, yefka kullec. Ssukkes-iyi-d kan. Ama, malheureusement, ur d-ttaẓen ara Lmasiḥ parce que yettkellix-iten, ma siwa yeṭṭef yiwen, yerra-t c'est une star d widak, yessagad-iten, yeqqar-as lukan ad teddiplasiḍ akka neɣ akka, neɣ maya, maya. Même le prophète Élie, même le prophète Élie, à un moment donné, un moment de faiblesse, yerwel zdat tinna isem-is, isem-is tmeṭṭut-nni, la reine-nni, la taɛrabt. Jézabel. Jézabel, voilà. Mačči Jézabel. Mačči Jézabel. Si. Bon, Jézabel, ouais. Ok. Donc, yerwel zdat-s, acimi yerwel zdat-s? Yenɣa 400 prophètes de Baal. Yenɣa-ten, ibeggen-d iman-is, ibeggen-d Ṛebbi n ṣṣeḥ, n tidet, i kullec. Mi teggul deg-s ad t-tneɣ, yerwel. Yettu akk tazmert-nni n Yillu-ines. Tu vois, c'est un moment de faiblesse. Donc, ma yella yiwen yeṭṭef-it le diable, ad t-yessagad, ad t-yessexdeɛ, ça y est, iwɛer-as ad d-yeffeɣ syenna. Qlil wi d-yeffɣen syenna. Ma siwa telḥiḍ aṭas. Tikwal ur k-yesɛi ḥma taqacuct. K-yesɛi taqacuct. Ad k-id-yesseɣli. Ad k-id-yenfeḍ. Aɣelluy ad d-teɣliḍ, ad d-teɣliḍ. Wagi ma Ad k-id-yenfeḍ, ad k-id-yenfeḍ. Ma yella terruysiḍ akk tkellxeḍ-as, taggara di tmes yid-s. Ha? Lmasiḥ yenna-t-id, yenna-k tagelda n Sidi Ṛebbi, am ddunit-agi, am tyerza, ad tkerzeḍ, ad d-temɣiḍ tiyedrin, ad t-id-tmegreḍ i kullec, lḥebba tennejmaɛ s ikufan. Ikufan, généralement, di leɛli i ttilin, ad ttusma tnawi s igenni. Ma d aclim-nni d win, ad ten-nesras ɣef times ad tečč. Ṣafi, win ur nelhi ara, win ur ngerrez ara, axaṭer ur nelhi ara merra, mais grâce Lmasiḥ, ad nuɣal d tixelqiyin tijdidin, ad nuɣal nelhu. Win ur nelhi ara, bien sûr, times ad t-tečč. C'est aussi logique, aussi normal, quoi. Ur tesɛiḍ wi d-yettaddamen la poubelle, ad tt-yeffer daxel texzant. Neɣ ala? Hein? Donc, il faut vraiment, c'est vrai que c'est un sacrifice, c'est une décision. Et il faut, à un moment donné, donner le temps-agi i Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, neḥwaǧ. Nekkni i yeḥwaǧen Ṛebbi, mačči d Ṛebbi i d aɣ-yeḥwaǧen. Ad nuɣal daɣen fi sabilillah dagi, ur nesɛi ara fi sabilillah. Ṛebbi, au contraire, d nekkni i t-yeḥwaǧen. Neḥwaǧ-it ad aɣ-ifak, neḥwaǧ-it ad aɣ-isellek, neḥwaǧ-it ad aɣ-isseḥlu, neḥwaǧ-it ad aɣ-imel iberdan-is, neḥwaǧ-it ad iqareɛ fell-aɣ, ad yerr afrag i yilsawen-nneɣ, neḥwaǧ-it imi ara neẓẓal, ad aɣ-ibarek, neḥwaǧ-it tout le temps, neḥwaǧ-it. Mebɣir Ṛebbi, ça sert à rien, fiḥel ma teddreḍ. Ma ur tesɛiḍ ara Ṛebbi, fiḥel ma teddreḍ. I wacu ma teddreḍ? Ad teddreḍ jusqu'à un moment ad k-yečč wakal. Truḥeḍ ad truḥeḍ, yak ad teffɣeḍ ad teffɣeḍ di ddunit-agi. Donc il faut s'assurer sani ara truḥeḍ. C'est bête de ne pas chercher sani ara truḥeḍ. C'est vraiment quelque chose de, ilaq ad s-nxemmem akken ilaq. Ad s-nxemmem akken ilaq. Ouais, zemreɣ tura ad ruḥeɣ, balak ur d-ttnejmaɛeɣ ara zik, ad lliɣ lmaḥel-iw, balak ad sɛuɣ 5, 6, 10 des clients, ad t-id-rnuɣ, bien. Mais est-ce que sɛiɣ lfayda? Ad ǧǧeɣ Ṛebbi, ad tebɛeɣ tiryalin. Ur sɛiɣ ara lfayda. Yerna, ad d-iniɣ, nekkini, j'ai expérimenté. Plus je m'approche de Dieu, même ur xdimeɣ ara, plus je m'approche de Dieu, plus je suis très bien. Oui. Ama d la santé, ama d, tu vois, acu file d'attente, ouvrir file d'attente. Ayɣer? Acu d-teqqareḍ akka, Lexḍer? En fait, ce que j'ai compris, que les personnes qui ḥeḍren les réunions, qui ttruḥun les églises et tout, c'est que ttwalin annect-nni comme une obligation, au lieu de ttwalin annect-nni, c'est une grâce de Dieu, de s'approcher de Dieu. C'est une grâce. Parce que c'est pas lui qui a besoin de nous, c'est nous qui a besoin de lui. Ouais, c'est que ttwalin annect-nni, c'est par obligation. C'est vrai, c'est vrai, ma yella truḥeḍ tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi par amour. Surtout ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi, par amour. Winna tḥusseḍ iman-ik bien. Il faut savoir que l'amour de Jésus, c'est la base de tout. Mais ma yella tuɣal d ccariɛa, d obligation, dinna c'est vrai. L'être humain, généralement, il est rebelle. Et d'ailleurs, même Ṛebbi, même Ṛebbi, ad truḥeḍ à l'église par obligation, c'est avec religiosité, tu vas pas le toucher. Ur k-id-yettwali ara. Parce que il veut cette foi, ilaq ad tesɛuḍ la foi, mačči l'obligation. Ilaq ad tesɛuḍ leḥmala ar Sidi Ṛebbi, ilaq ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, parce que tebɣiḍ ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Imagine tura d keččini deg uxxam, ẓriɣ ara n wawi tḥemmleḍ aṭas deg uxxam, tettnadiḍ ad teẓreḍ, tettnadiḍ ad twaliḍ ma labas, tettnadiḍ, un exemple kan akkagi, akka. Ur treggleḍ ara fell-as. Ah, ḥemmleɣ ad treggleḍ fell-as, c'est pas possible. Ma tḥemmleḍ albaɛḍ, meɛna tettaẓeḍ ar ɣur-s. Donc, amek ara d-tbeggneḍ leḥmala-k ar Sidi Ṛebbi? Eh ben, mi ara d-taẓeḍ ar ɣur-s. Ma ur d-taẓeḍ ara ɣur-s, c'est que soit ur tessineḍ ara, soit ur tḥemmleḍ ara, soit tettawiḍ kan lweqt. Yerna tettkellixeḍ iman-ik, xaṭer yenna-k, personne ne peut tromper Dieu. Exactement. En fait, c'est que même dans ça, le problème, c'est que ttwalin, c'est une religion. Par rapport à les religieuses, ẓran uqbel, ttwalin leḥram, leḥlal, tu vois. Justement, ilaq ad nekkes tagi, au moins di le groupe-agi-nneɣ, ilaq ad nekkes tagi. Je ne suis pas obligé de prier. Ẓẓulleɣ neɣ ur ẓẓulleɣ ara, ur ssalayeɣ acemma i Sidi Ṛebbi. Mais j'ai besoin de prier. Ḥwaǧeɣ, j'ai besoin de prier. Mais ma ur ẓẓulleɣ ara, Ṛebbi il me condamne pas, yerna nekkini da ur sɛiɣ i s-ssaliɣ, ur sɛiɣ i s-ṣubbeɣ. Ṛebbi d Ṛebbi, d akemmali, ikemmel, yezmer i yiman-is. Mais nekkini ḥwaǧeɣ ad ẓẓalleɣ pour me fortifier, ḥwaǧeɣ ad ẓẓalleɣ pour lui. Xaṭer yenna-yak, faites connaître vos besoins à Dieu. Mačči d tiẓri ur yeẓri ara. Yeẓra. Mais imagine-toi, tura kif ḥemmleɣ toujours ad tt-id-ṣubbeɣ ɣer lqaɛa, yenna-k, akken yenna Lmasiḥ, yenna-k, ma ur tefhimem ara timsal n lqaɛa, amek ara tfehmem ma wen-d-hedreɣ seg igenni? Akka, ḥemmleɣ toujours ad tt-id-ṣubbeɣ ɣer lqaɛa. Teḥwaǧeḍ lḥaǧa, ur walbeɛḍ, yesɛa-tt, d ameddakel-ik, iḥemmel-ik. Ur d-yettruḥ ara ak-yini, ḥusseɣ belli teḥwaǧeḍ lḥaǧa. Ɣas iḥuss. Tant que ur s-tdemandiḍ ara, tusemma, c'est de l'orgueil. Quand tu demandes pas, c'est de l'orgueil. Lɛibad, ils peuvent pas demander. Ǧeɛlen zeɛma d leḥya, zeɛma, au fait, c'est de l'orgueil. Ur ḥwaǧeɣ ara, tusemma, zemreɣ iman-iw, quoi. Quelque part, zemreɣ iman-iw. Tu vois? Donc, c'est de l'orgueil. Et l'orgueil devant Dieu, c'est le plus grand péché, je pense. Après le blasphème du Saint-Esprit. D'accord? Même, il nous a dit de chercher, on trouvera, frapper, je vous ouvrirai, et demandez, je vous donnerai. Donc, voilà. Donc, il faut vraiment faire attention. Des fois, nɣelli merra, hein, nɣelli merra. Mais il faut faire attention et surtout, ma teɣliḍ, melmi tfaqeḍ d yiman-ik teɣliḍ, repens-toi sur place, tbeddleḍ la direction à 160 degrés. Amen. Amen. Alléluia. Voilà. Amen. Ur ẓriɣ ma yella wi yebɣan ad d-yernu kra, c'est juste ad nqeṣṣer akkagi, sur des sujets vraiment, akka, mačči arma s la parole, mais la parole de temps en temps, Sidi Ṛebbi yesmektay-aɣ-tt-id, atan ad d-nettader des versets, mais il faut vraiment être en contact. Il faut que la vie-nneɣ, tudert-nneɣ, ad tili ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Ad tili ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Akka, donc, par exemple, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, d axeddam ur walbeɛḍ, d acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi ɣef ccɣel-agi? Yenna-yak, faites tout comme si c'est pour Dieu. Ɣas tkerheḍ amɛellem-ik, ɣas balak iḍurr-ik, ɣas yečča-k, ɣas keččini xdem kullec am akken i Sidi Ṛebbi ma txedmeḍ. Un exemple. C'est dur, c'est dur. Surtout ma teɣliḍ ɣef walbeɛḍ. Yečča-yak, yečča tidi-k, yečča, mais Ṛebbi yenna-d akka. Alors, muqel tura, ma tdefendiḍ iman-ik, neɣ amek ad tuqmeḍ. Tagi, c'est une direction de Dieu. Il faut pas chercher amek ad xedmeɣ, neɣ ayen ad d-truḥeḍ ar ɣur-i ad testeqsiḍ amek ad xedmeɣ. Non, c'est clair, iban amek ad xedmeɣ. Akka, ḥemmleɣ une parole daɣen di les proverbes, normalement, yeqqar-ak, défends ta cause, mais ne révèle pas le secret d'un autre. Défends ta cause, ne révèle pas le secret d'un autre. Ad yili ccɣel, par exemple, ẓriɣ ara, albaɛḍ yuker lḥaǧa neɣ zdat-k. Ad d-ruḥen ad k-accusin keččini, keččini tu te défends. Ur qebbel ara ad k-accusin, ur tukireḍ ara. Ur d-qqar ara n wi yukren. Ça te regarde pas. C'est entre lui et son Dieu, neɣ win akken i yukren. Kečč ur keččem ara di lmeɛmaɛ-nni. Amen. Au fait, la parole de Dieu, quand on la lit, ad teɣreḍ amerṣum, tu vas essayer de pratiquer une, deux fois et tout, arma yancré deg-k, akken ad tuɣaleḍ vraiment ɛla ḥsab Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k ilaq ad nili tel qu'il est, nous serons. Nteddu ar dinna. Par exemple, Yasuɛ Lmasiḥ, iruḥ-d winna, yenna-yas, iyya, yenna-as i gma ad nebḍu. Yenna-yas, wi yi-sbedden akkagi d ljuj gar-awen akk ad wen-nebḍu. C'est vrai, des fois, llan lɛibad, par exemple, ad iruḥ ar winat, ad asen-yebḍu i sin, neɣ ad imal ar yiwen, neɣ ad iruḥ atan tḥeqren wahinna, ilaq ad t-défendre. C'est une bonne cause, d ṣṣeḥ. Mais i keččini, est-ce que ilaq-ak ad truḥeḍ neɣ ala, ilaq ad s-txemmeḍ mliḥ? Est-ce que d kečč i ilaq ad sen-tferqeḍ? Est-ce que d kečč i ilaq ad, est-ce que ilaq ad d-tiniḍ? Des fois, nesseḥṣal iman-nneɣ. Oui. Nesseḥṣal iman-nneɣ. Ad ruḥeɣ tura, ad k-d-iniɣ, mačči d aberraḥ, par exemple, un exemple, nekkini, mačči d aberraḥ i yugiɣ. Bɣiɣ ad tqeɛɛed taddart, bɣiɣ de bons projets, bɣiɣ ayen. D'ailleurs, à chaque fois i d-siwlen, xeṭṭan-iyi, neɣ la cotisation, je leur donne, ur ten-jujiɣ ara, même pas, ur ttqqimeɣ ara. Akka. Mais ad k-d-iniɣ tidet, à un moment donné, jebdeɣ-d iman, ur zmireɣ ara ad d-iṣelli ɣef nsen, après nekk ad kemmleɣ lehdur yid-s. Ur neddukel ara, ur neɛdil ara. Ur neɛdil ara, c'est faux. Yiwen ad yettgalla bac akken ad yeskiddeb, yiwen yebɣa ad d-yini tidet mebla mgalla, c'est pas la même chose. Ad d-tafeḍ iman-ik txesreḍ, xaṭer d nutni i iɛum. Ad d-tafeḍ iman-ik txesreḍ. Win i yeskiddiben akken parce que yettgalla. Ih, mi ad d-tafeḍ iman-ik gar-asen, txesreḍ. Ur keččmeɣ ara gar-asen nekkini. Yella kra teḥwaǧem, tjemɛem-d iṣurdiyen, tabzert neɣ ayen, ata lḥeqq-iw. Il faut jamais teqqimeḍ d aneggaru, jamais k-yettalasen. Akka, xelleṣ-iten, truḥeḍ. Ččan-ten, ukren-ten, entre vous. Ur ttekkiɣ ara. Non, mais kečč ur texdimeḍ ara annect-nni pour l'humain, txedmeḍ annect-nni i Rebbi. Voilà, voilà. Au fait, yenna-k il faut être, d acu i ttpratikiɣ dagi. Dieu, il demande, il faut être en paix avec tout le monde. Être en paix avec Dieu et être en paix avec tout le monde. La croix tettwaxdem akka. Ha, tesɛiḍ la paix kečč d le ciel, tesɛiḍ la paix kečč d le monde. En paix. Anda yenna-ak, ma ṭṭfen-ak deg, ma yella yeṭṭef-ak yiwen deg ubernus-ik, rnu-yas taqendurt-ik. Ruḥ awi-ten, ay. Akka? Bien sûr, déjà, un témoignage sur annect-agi, il est en paix avec tout le monde. Vas-y, yelha. Yelha. Bien, donc, avant ad iliɣ deg les réunions, avant d-isaweḍ Sidi Rebbi ma d les réunions-agi, d sin le pasteur Amour neɣ Dda Karim. Donc, lliɣ tout le temps des problèmes deg uxxam. Donc, Dda Karim, neḥḍer une fois, anda j'étais vraiment en larmes, ttruɣ, mais, deg wasmi qqleɣ ur ttaripostiɣ ara s la façon i d-theddren nutni. Uɣaleɣ ad d-hḍer yiwen, soit je monte à la chambre, neɣ soit sinon je dis d'accord, ih, ṣaḥit. Deg wass-nni ulac, leɛyaḍ iḥbes, kulci iḥbes deg uxxam, je vis en paix dans ma chambre. Surtout asmi xedmeɣ l'onction de huile sur... Non, vraiment, merci Seigneur et gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ad iruḥ yiwen yebɣa ad yennaɣ yid-k, cmumeḥ-as. Nek ma yella tḥemmleḍ win i k-iḥemmlen, wacu lxir i txedmeḍ? Ad yexsi diri. Bien sûr. Bah oui. En fait, après, une chose, tagi d-tenniḍ akka, awal-agi d-tenniḍ akka, ma tḥemmleḍ agad i k-iḥemmlen, d acu lxir i txedmeḍ? C'est vrai. Ara k-ḥemmel win akken i k-ikerhen. Axaṭer win k-iḥemmlen, ma tḥemmleḍ ara kečč, d yir kečč. Bien sûr. Ça fait aql-i kan kečč am netta. Même pas am netta, yif-ik, puisque iḥemmel-ik. Kečč ur t-tḥemmleḍ ara, yif-ik. Non, win akka ikerhen, ma yella tkerheḍ, kečč, ça fait aql-ik tṣubbeḍ. Dinna han kif kif-iken. Dinna han kif kif-iken. Donc, Dda Karim, juste, imi d-nleḥq, mi nleḥq leḥmala, parce que li bɣa d-hedreɣ, puisque mi nhedder f ssaɛa-ya akkit. Donc, comme teẓriḍ la théâtre, donc je fais du théâtre chrétien deg l'église auparavant. Donc, nxeddem une pièce i d-iheddren f ssaɛa. ya lehna, leḥmala. Même dans nos familles, donc, ad nmuqel la ddunit nɛic, comme des païens, par exemple, deg uxxam, ma yella, s'il y a pas d'amour entre toi et ton frère, il y aura jamais de paix, ni de bien. Parce que acuɣer? Ma yella kamel d imenɣi di ddunit, ur tesɛiḍ même pas le temps ad tpoziḍ belli ad txemmeḍ amek ad d-tawiḍ ssɛaya n axxam-ik. Ça veut dire l'amour, c'est la base de tout. Donc, même si tu reçois l'amour de Dieu et tu donnes ton amour au frère et à Dieu, donc bien sûr, ad tɛiceḍ en paix et ssɛaya-nni tetteddu toujours ar taggara. Amin. Amin. Je vais profiter de l'occasion puisque tesmektaḍ-iyi-d. Mi ara d-yaweḍ Ɛmer, balak on va faire une réunion dagi, balak, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ akkagi une pièce en tant que muherreg? Exactement, le problème, c'est que en ce moment, ur zmireɣ ara ass-agi, mais une autre journée peut-être, à cause de la connexion. J'ai un problème de connexion, donc ur zmireɣ ara. En plus, même la caméra, elle est floue. Asmi ad d-iruḥ. Ɣer ass-a, asmi ad d-iruḥ Ɛmer, ad tiliḍ yid-neɣ en direct, mačči sur internet ay tt-id-xedmeḍ. Balak ad ɛawnen llufanat. Akka? Ok? Annect-agi, bien sûr, même j'ai pensé, mbeɛd ad hedreɣ ɣef annect-agi, quand on fera des réunions, je peux faire des monologues théâtrales. Ih, heggi-d yiwen neɣ sin neɣ tlata, muqel amek i tzemreḍ ad txedmeḍ. Tu feras partie de notre équipe, donc anda nruḥ nxedem équipe, ad txedmeḍ akkagi cwiṭ. Ok? Bien sûr. En fait, je sais pas, ça fait longtemps, donc, est-ce que tu connais l'histoire de Bernard? Ur ssineɣ ara. Le petit Bernard, le petit. Elle est dans la Bible, je la cherche, ur tt-ufiɣ ara. C'est une histoire, mačči, on va pas dire biblique, mais c'est une histoire d'un petit enfant chrétien. Ma daxel la Bible tella, c'est biblique, donc ur tt-nessin ara. Tura ma yella d albaɛḍ n livre-agi, je me souviens pas. Apocryphe, ur ẓriɣ ara. Akka, ahan, je vais chercher après ad ẓreɣ. Voilà, cherche-it-id, axaṭer ahan ula d ameẓyan yesmeḥsis mi d-yenna ara tella. Efk-d des références. Eh, voilà, donc ça, exactement, même référence, ur cfiɣ ara. Voilà, ok. C'est une pièce théâtrale que j'ai fait en 2011, mbeɛd truḥ-iyi, mais je vais contacter l'un des frères de l'église n Helwan, et ils vont me donner le, parce qu'il y avait un prof de théâtre dinna. Donc, je vais le contacter pour aider l'histoire-nni. Ok. C'est vraiment, vraiment une très, très belle histoire. Ma yella tzemreḍ ad ɣ-t-id-ternuḍ ay ameẓyan, uqeṣṣer-agi nettqeṣṣir. Ad d-uɣaleɣ kan ɣef wakken d-tenniḍ di tazwara, ad tqerḍceɣ ciṭṭaḥ. Eh, yelha. Ɣef unejmuɛ-agi ilaq ad nili xaṭer Sidi Ṛebbi, il est fidèle. Il est fidèle. D imkeddi. Il est quand même, quand vous n'êtes pas fidèle, que je reste fidèle. D imkeddi, ur yettbeddil ara. Ur yettbeddil ara. Donc, nekkni, ilaq ad nili d imkeddi, ilaq ad nili fidèle aussi. Ma nili fidèle, ad nruḥ les réunions-agi, d acu ad nexdem? Ad d-nagem. Donc, axaṭer aṭas le poids i d-newwi si tudert-nni taqdimt, si la nature-nni taqdimt. Ouais. Et mazal aɣ-teṭṭafar. Mazal aɣ-teṭṭafar à travers la famille, à travers le voisinage, à travers, truḥeḍ ar ssuq, akka d akka, nekkni, anga ma tserseḍ aḍar-ik, ad d-tuɣal, ad d-tnebbi. Mazal. Donc, amek akken ad tbeddleḍ, amek akken ad tdumeḍ, ma d-taseḍ akka ad tagmeḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad tesmeḥsiḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad tesmeḥsiḍ la louange. Donc, la nature-nni tajdidt ad teǧǧuǧug, ad teǧǧuǧug. Voilà. Amen. Amen. Yenna-yas l'apôtre Paul, yenna-yas, qui va me délivrer de ce corps de mort? En fait, mazal nettawi lmegget-nni yid-neɣ. Ṭṭafaren-aɣ, toujours. Voilà. Ouais, yenna-t-id wagi. Donc, lexbar-inek, il a parlé de monologue. C'est un truc qui, moi, c'est un yezmer ad t-id-yexdem, c'est-à-dire, d lmut i d-iheddren akked umasiḥi. Hata. Lmut i as-d-tehder, bien sûr. Hata. Atan ihi, oui, bien sûr, il n'y a pas de problème sur ce sujet. Aql-iken en contact. Akka. Yelha. Facebook, yella groupe Facebook n Meẓyan. Donc, Dda Meẓyan, Facebook yella daxel groupe? Sɛiɣ Facebook. Ma tesɛiḍ Facebook, akka. Yella daxel groupe n Imasiḥiyen? Ulac-ik di groupe, waqila. Non, non, non. Donc, c'est bien quoi, tu chat, on va se contacter après, y a pas de problème. D'accord. On peut même le faire à deux. Technique, zemreɣ ad k-t-id-fkeɣ, on peut le faire à deux, nekk yid-k. Amen. Amen. A Karim, d acu aɣ-d-ternuḍ cwiṭ s tmaziɣt-nni-inek? D acu ad k-d-rnuɣ akka? Ah, bra aqerruy-ik, ɛad agi kan ad teqqimeḍ ad tselleḍ kan keččini, ṣafi ad teṭṭseḍ kan. Ilaq ad d-tefkeḍ ad nečč ula d nekkni. Acḥal ayagi tura, acḥal iberdan ayagi d-ddiɣ deg akkagi, abrid nniḍen, ahan, akka ɛellqeɣ. Tesmektaḍ-iyi, d acu, tesmektam-iyi-d kan, ma tecfiḍ, le début-nni mi convertiɣ akkenni, wayeḍ xedmeɣ di tcekkirt, ma tecfiḍ. Di tcekkirt i txeddmeḍ, ruḥ. Tecfiḍ, winna, sɛiɣ akkenni un petit problème yid-s, Yaxya, c'est tout, yeqqim acḥal n wussan ur d-yuli ara si Tizi Wezzu. Après, asmi d-yuli, nniɣ-as ad d-tzewreḍ idrimen, neɣ nqis ayen xedmeɣ, ay txellṣeḍ. Twalaḍ, commencé, yerna-ak, ur d-zewwireɣ ara, akka wihin, nniɣ-as muqel amek ara nexdem. Iberren akk ay merra, nniɣ-as, presque d aṭaram aṭas, nniɣ-as ssmaḥ. Nniɣ-as ad jemɛeɣ lqecc-iw, ssmaḥ. Iɛedda sur place, ok. Sur place. Ixdem akka, yeddem-d imitra, nqas-d, ixelleṣ-iyi-d. Ixelleṣ-ik-id. Voilà. Yettraǧu ad tmeccaw, ma tečči ara, tenniḍ-as ssmaḥ, ixelleṣ-ik. Mi ass-nni, lḥaǧa akk i d-ttmektayeɣ, yeɛni, vraiment, nniɣ-as ssmaḥ, yeɛni, seg wul, wac akk, tsemma zeɛma, pourvu que, mačči d tin n wurfan. Ur teḍfireḍ ara s lxaṭer-ik. Ouais. Naɛam. Au fait, waqila nehḍer uqbel ad truḥeḍ, nniɣ-ak-d, ur cfiɣ ara mliḥ, mais waqila nehḍer ɣef ccɣel uqbel. Yeɛni, qqay tenniḍ-id, ad ḍerreɣ akken yiwen yeɛdi yid-s, nemyussan nekk yid-s winna. Uɣa, yeɛni, d'ailleurs, ad t-id-rnuɣ akkagi, ur k-t-id-nniɣ ara i keččini, mais ad t-id-rnuɣ ass-agi. D acu i xedmeɣ nekk imir-nni? Nniɣ-as, d acu-t umdan bac ad ttekleɣ fell-as, ad ttekleɣ kan ɣef Ṛebbi. Ouais. Rriɣ lecɣal gar ifassen n Ṛebbi, kullec yefra. Deg lwara-d. Amin. Ad neḥmed Ṛebbi, s amin-ik Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, amin. Merci Seigneur. Aya, ma yella wi d-bɣan ad d-yernu kra, neɣ maca ad d-nernu une louange, ad neḥbes ass-agi. Ha? Donc, juste, la lecture des versets bibliques. Donc, nekki, j'ai remarqué une différence. Donc, asmi d-hedreɣ, hedreɣ-d f la fatigue. Ma yella teɣɣareḍ les versets bibliques deg wul-ik, vraiment, ça te fait la fatigue deg-neɣ et tout. Mais ma yella qqareɣ-ten à haute voix, vraiment, vraiment, parole de puissance. C'est la puissance de la parole. Ouais, en fait, la puissance des mots. Quand tu confesses, il faut confesser convenablement, mačči daxel n wul-ik. Akka. Donc, ilaq ad tessawḍeḍ i yiman-ik. Axaṭer, d acu i d-tenna la parole? Tenna-yak, la foi vient de ce qu'on entend. Ma yella daxel n wul-ik i t-id-qqar, tu l'entends pas. Oui. C'est vrai, tesliḍ-as daxel-ik, mais tu l'entends pas avec ton oreille. Akka, même keččini, quand tu confesses, hein, tu es à côté de moi, tu confesses la parole de Dieu. Ma yella deg wul-ik, tu le confesses, tu me fortifies pas nekkini. Axaṭer ur k-n-selleɣ ara. Et la parole de Dieu, yerna ilaq ad netbeɛ la parole de Dieu. Donc, la foi vient de ce qu'on entend. Mačči de ce qu'on lit, mačči de ce qu'on médite à l'intérieur, mačči de ce qu'on entend. D'accord ? Et entendre, bien sûr, on peut entendre des choses qui ne sont pas de Dieu. Mais là, par exemple, c'est toujours la télévision, télévision, toujours catastrophe sur catastrophe. Ad tuɣaleḍ win k-id-yebɣa, ad s-tiniḍ dayen tfukk ddunit. Parce que tesɛiḍ la foi n tilivizyu, tesmeḥsiseḍ kul ass. Oui. Tu vois? Donc, yenna-k la foi vient de ce qu'on entend. Nezmer ad neḥbes da. Mais ce qu'on entend, elle doit être la parole de Dieu, bac ad nesɛu la bonne foi. Parce que la foi, on peut toujours avoir la foi. La foi n tilivizyu, tilivizyu, ak-tini, ahan, tterka taberkant tuɣal-d, ur d-iggri yiwen. Sur place ad ddmeḍ le masque, ad tmuqleḍ anda teqqimeḍ, anda teffreḍ. Ad tesɛuḍ la foi. Ad taɣeḍ-asen awal, tumneḍ-ten. Ad tesɛuḍ la foi. Akka? Alors que la foi, par contre, la parole de Dieu, la foi, la parole de Dieu, yenna-k que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ma tebɣa ad d-truḥ tterka taberkant, truḥ-d, dagi ad ɣlin 10 000, dagi 1000, nekkini ur sɛiɣ d acu ay yaɣ. Yenna-k ma ɛeddaɣ iẓeggan n lmut, ur sɛiɣ d acu ay d-iḥazen nekkini. Yella Rebbi, yella ḥemmleɣ aṭas, ayen isem-is le témoignage n winna yesɛan, en fait, il n'est pas chrétien, quelque part, il n'est pas chrétien, mais gloire à Dieu. Fkan-as-d, twalaḍ, ismawen-nsen, widak ixedmen akken, ssneḍ-ten a Meẓyan. Xedmen des bibles timecṭuḥin akka tizegzawin, srusun-tent deg widak. D ṣṣeḥ, les hôtels. Di les hôtels, akk. Tefk-iyi-d yiwet, am tila, tefk-iyi-d yiwet. Ama nekkini zik sɛiɣ yiwet. Alors, comme tamecṭuḥt, tzemreḍ ad tawiḍ akka da. Tesɛa les psaumes? Ah, tesɛa kullec, tamecṭuḥt, akka. Les Gédéons, voilà. Les évangiles, les psaumes. C'est les Gédéons i tt-ixedmen, l'équipe n les Gédéons. D ṣṣeḥ. Alors, fkan-as-tt-id, yerra-tt akkagi ɣer daxel, winna isem-is, daxel, akka. Ileḥḥu akkagi deg ubrid, tekker une attaque entre des brigands, et tout, mceččawen et tout. S rrṣaṣ, tḥewwez-it-id terṣaṣt. Tḥewwez-it-id ɣer dagi, yeɣli avec le choc-nni, mi ur tesɛiḍ i t-yuɣen. Tettmuqul akkagi iman-is, ulac ula d idammen. Yexdem akka ar daxel, yufa la Bible-nni d-fkan akken i tamecṭuḥt, tewweḍ terṣaṣt armi d anda, 10 000 ad ɣlin akka, din i teḥbes, tfukk la force-ines. Swaswa ɣef le verset-nni d-ɣli. Gloire à Dieu. Tarṣaṣt ur tt-tetttraverse ara. Tu vois? Ah oui. Donc, mais il faut croire à la parole de Dieu. Il faut croire, il faut la pratiquer. Akka d-tenniḍ, Karim, la foi teṭṭafar leḥmala. Oui, oui. Leḥmala. Xaṭer ma tḥemmleḍ lḥaǧa-nni, lḥaǧa-nni, ɣur-s ad tmaleḍ. Amin. Pencher à la, acu akken tḥemmleḍ akkenni. Donc, nekkni acu leḥwayeǧ, ad nḥemmel Sidi Ṛebbi, akken ad nḥemmel. Amin. Neẓra Sidi Ṛebbi d baba-tneɣ. D baba-tneɣ igenwan. D yemma-tneɣ. Ih, mačči kan, xaṭer zma d nekkini ur sɛiɣ ara baba, mais ufiɣ di baba, baba Ṛebbi. Netta, ufiɣ di yemma. Xaṭer daɣen yemma, nekkini, tɛawed tejwed. Mais ɣur-i Sidi Ṛebbi d baba d yemma. Il est tout, il est tout. Il est tout. Leḥmala, safi, ɣur-s i ttazzaleɣ. Voilà. Yerna, han xtareɣ-awen-d yiwen le chant, win akken aɣ-yawin s igenni. Winna di qqaren akken tura qrib ad yali wass, ḥemmleɣ-t mliḥ wagi. Amin. Ay, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ibarek Sidi Ṛebbi. Nsel i chant-agi, ar tikkelt nniḍen, ass n lḥedd. Akka? Amin. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ma bɣiɣ ad s-zreɣ une prière. Smektaɣ. Vas-y. Vas-y. Là, c'est une sœur i d-issawel dinna. Donc, tcewwel akked urgaz-is. Dayem ttnaɣen, cḥal tikwal ad ten-tessemranǧa. Mais chaque fois, sɛan problème i ttnaɣen, sɛan l'esprit d'avarice. Ah, d'accord, oui, ɣef iṣurdiyen i ttnaɣen. Ttnaɣen, ttcuḥḥun, argaz yettcuḥḥu, kullec, chaque fois ttnaɣen. Nettat tettfigi merra, merra. Dɣa, akka, voilà. D imasiḥiyen i sin, neɣ? D imasiḥiyen i sin, ma akka, d imasiḥiyen i sin. Ɛreḍ-iten-id ad ttekkin deg winat. Ok. Alors, netta isem-is Ɛmiruc, netta isem-is Ǧamila. Ok. Yiwen ad d-iẓẓal. A baba Ṛebbi, ad k-n-rreɣ Ɛmiruc akked Ǧamila gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, ma yella d argaz i yettcuḥḥun aṭas, kkes-as ccḥa-agi, ur yettagad ara lexṣaṣ, meɛna ad yexdem lwajeb-is akken ilaq di twacult-is. Ma yella d tameṭṭut i yesteɣfaren, a baba Ṛebbi, atan ad tettwaliḍ, err-as, ɛerreb-as, kkes-as lexṣara-agi, kkes-as ayennat-agi, ad teḥbes. Ur tessexṣar ara, mačči anda tewweḍ ad d-teqḍu, neɣ anda tewweḍ ad d-taɣ. Ilaq-as ad d-tawi kan ayen i s-ilaqen. Ad teḥmed Ṛebbi deg wayen i s-ilaqen kan. Barek-iten a baba Ṛebbi, diɣen ma yella d la dîme-nsen ur d-ttaken ara, neɣ les offrandes ur d-ttaken ara, a baba Ṛebbi, neẓra belli tiwwura igenwan ɣelqent ɣef widak ur nxeddem ara s wawal-ik. A baba Ṛebbi, déclariɣ tura d akkenni ad faqen belli d ccɣel-agi i sen-yekksen ssɛaya, ad bdun ad ttaken la dîme-nsen akked l'offrande-nsen, u keččini s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ tenniḍ jerrbet-iyi, ad d-ldiɣ tiwwura igenwan fell-awen. Déclariɣ tura tiwwura igenwan llint ɣef Ɛmiruc akked Ǧamila. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amin. Merci, amen. Merci, amen, Seigneur. Amen. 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 Voilà. Ad cuddeɣ l'esprit de dispute gar-asen tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad déclariɣ leḥmala ad timɣur, leḥmala agape, mačči d'intérêt, leḥmala vraiment i iwatan di twaculin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amen. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen. Ad nsel i le chant-agi. Ad nfak yis. Amen. Amen. Ur aqrib ad yali wass ur d-ittabaɛ ara yiḍ. Voilà. Ad t-id-rreɣ ɣer deffir. Hop. Ur aqrib ad yali wass ur Amen.